Ano Sana, Marina, intra na sa Iskaramusa. Do you remember when we are pretenders? We're chasing the clouds away, baby. Maray na udto sa inyo boss mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramusa. Kami man po giraran sa inyo mga kaibanan. Ako po ang Tito Nagalbay Renz Luna. And ako man po, sabi ni Papa Mar, abo ko siyang ikinig. Ako man po ang kagandahan ng South, Angel Mostaza, pero wag kayong mag-expect. Sasaktan lang kayo. Ang kagandahan ng Timog, Angel Mostaza lang po yan. Maray na utog sa inyo ka boss. Nangunto na lamang tabi kamuoy bago ang gabos Igo kita ang public service announcement nguna. Kung si mandatabi ang nakakuha ning red folder na igwang laog na diploma certificates asin iba pa na mga importanteng dokumentos tabi nakapangaran kay Carlo E. Noite. Sa jeep po na Daragaligaspi ang ruta nalingawan pakontak na lang po ako kay Sir na Carlo E. Noite sa number na 0947-1925-184 I-contact mo na lang po nindo yan kung kamo ang nakakuha kan item or ining folder Si Carly Noite, ang number po 0947-1925-184 Yan. Ngunyan baga mga tugang, igwag kitang maski may pandemic, di ay manawaraan fiesta. Sino may fiesta ko yan, Kuya Renz? An may fiesta ngunyan, dyan sa Santo Domingo, igwa dyan sa rong barangay na igwang fiesta. Ngunyan mga tugang, nag-ano so atensyon ko digdi sa barangay na ini, talagang magayon so sa indang ginibo. Daiman na ninda pinutol mga tugang so kultura kan fiesta. Pakita baga nasanay na kita mga tugang na pag fiesta, May karaunan. May karaunan. O ano na nandiyan ang ulog mo? Naulog sa papel. Pag may piyesta mga tugang, may karaunan, may tiripon-tipunan, pero ini mga tugang na barangay na ini, nasa tuyang didiskutin mo yan, iba tabi ini mga tugang talagang unique ini. Paano ba nagsa-celebrate ang fiesta, Tito Renz? Nag-celebrate sinda tabi, Angel tabi, nakulong tabi. Igwang mga igwang mga online activities may online concert pa nga ni Oy, Talagang- kagaya instead na personal, face-to-face ang mga activities, ginibunin daw online. Dito Yan na ang pagpalo magayon. yung Tito Renz. Dito na pagpalo yung tabi mga tugang na sebong na linya, si SK Chairman Sir Tom Joshua Balunso. Diyan sa Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. SK Chair, maray na udto tabi. Santo Domingo Albay. Maray na udto tabi SK Chair ang ngunyan medyo naano kita na fa-fascinate kita. Iyan ang pinaka the best na term. Basta na nangangalas kita. Namamangha kita Namamangha kita tabi SK Cherta. Nailing ko kasubang habang nag-scroll kita social media. Talagang aktibohon tabing marayan sa imong SK Council sa pag-konduktar nin mga activities. Ano po sa mga nakalinya na tatabi SK Chair na mga activities para digdi po sa fiesta niya to sa Santa Misericordia? So yung just activities po na taumi po sa mga tao niyan sa Barangay Santa Misericordia is first po Amazing Race, second po Kabataan Sessions, and escape room, Master Chef, and The Voice po, online singing contest po. Wow, paano ni activity Tapos po sinda online po, sir. Wait lang, nag-iisip lang ako, paano gigibuhon na tabi SK Chairman ang Amazing Race through online? Actually po, ito pong Amazing Race is nag-gather po kami mga youth, mga above naman po sa mga legal na po para po Aba.
ano po yan? Sige, huwag ka kabahan. First Sige. time po kasi na-gather po kami, nag-face-to-face po kami, pero sunod din pa, sa sabang po kang MDRRM po, sinugutan po kami na magpa-face-to-face, pero nakasunod man po kami sa protocol. Opo. So, proper face mask and face shield, tapos distancing po. Ano po, SK Chair, ang nagtulak po sa indo, tanganing, so iba kaya baga mga barangay ngunyan, pag fiesta, halos wala ng activity, pero kita po, nagkaisip kita kiarog kayo na idea na, what if ngunyan pang new normal, na talagang puro na online baga kung pag-irestoryahan baga, natata po pig-adaptar so ining mga activities through online. Ano po, ang nagpakusog po sa mga kibot na ituloy po gilin ang fiesta dawa pandemic, dawa dipisilan po ini. Yung mga tao man gilin po na nagsusuporta po sa Muya, na Opo. dawa, kay mahal na ina po, kay Nuestra Señora de Misericordia po, especially, Opo. tuloy mi po ini pa, tuloy man gilin ang urugmaan dawa yaon sa pandemya, na dawa, nasa kadipisilan kita, kaya tamang gilin yun, masurpass itong kadipisilan na ito. Yan ang magayo na dangugon. Maski nasa tahaw kita kang kadipisilan, daita malingawan na mag-ugma maski puro pa, no? And magpasalamat duman sa kaya. Magpasalamat sa ano. Ang ngunyan po, tabi, SK Chair, naaraman niya to, nag-relax din na ngunyan kan mga activities nito po. Ano po, so ngunyan na nakatakda po tapong gibuhon ngunyan aldaw. Ano po, pwede po pakiulit po. Ngunyan po baga last day na activities nindo. Ano sa mga nakalinyadang activity ngunyan na pagkaaldaw? So, ngunyan po, kakatapos lang po ng MasterChef po. Congratulations, MasterChef po. Ginibumi po, digdi sa balay mi po. Opo. So ano po yan, SK Chair tabi? Ano yun online man live na nagluluto o recorded? Ano po kami, live po kami patiginan po sa mga contestants po sa balay mi na recipe po. Mm. Sikap, sa tabang po kang barangay officials po sa MPR, naka man po kami dito. Yan ang Ay, magayon. may naka-supervise man ba lang Tito Orenz? Kaya So, Kaya private po manggaling ang nito. opo. How about po duman SK Chair sa mga grown-ups na, nariparo niya to sa mga activities ta para digdi sa mga kabataan, ano man po sa mga activities ta para digdi sa mga may mga edad kagurangan. na, mga kagurangan. Hello? Hello SK? Demi po pig-announce ko para di po pagdumugon kang mga tao po. So para lang talaga ni sa kabataan talaga, Apo. Oh. Chairman, ano pa ang sa imong mensahe and pangapudan mo man sa mga kapwa mo, kabataan? Marinog po gilin sa ito po. Mensahe ko lang po sa gabos na kabataan. Dawa anong kadipisilan, may paagi po kita dyan dawa. Especially naman po sa mga estudyante pong arog ko, umuya pong mga, actually ako, digli sa mga kagrupo ko sa SK, hi ka mga gabos. Hi po! Wow! Oy, hello. Oy, good afternoon lamang pala. may radyo tabi dyan. Pakibuksan. Oy, Angel, alat lang. Good afternoon pala sa kaklase ko dyan na SK Kagawad man dyan, si Jenny Morin Gonzales, ha? Maray na pong tabi, Jenny Mau. Maray na po nun po. Ano po, patuloy lang kita magsuko sa buhay. And pray lang kita kay Papagat and kay Manlayna, especially. Sa mga pag-observe ko dyan. Manlayna lang malakas. Yan. So, ano man tabi, SK Chair tabi ang sa imong mensahe sa ibang mga SK sa palibot na halos wala man pigagibo. Grabe So, mga- nito, Yarens. So ano mo ito, so kada baga nagaano ba kita ki mga activities, halos kang nagka-pandemic duman nagkaigwa ki creativity sa mga SK Oo, napapaisip Di ba? Napapaisip ka pero kung wala COVID puro mga basketball sana nagkakaratubag kan iba dahil man sa iba ano ang mensahe po nindo Madam Sir SK Chair sa ibang mga
SK sa palibot na para makapag-formulate na sila kay Aro kini. motivate mo sinda na, maski may nag-agi kita sa pandemic, Aha. mag-isip man sinda na, mag-ibo man kay mga activities Arab kaini. Aha. Magtarabangan po, especially magtarabangan po sa grupo mismo. Mhm. Na Aro po sa Muya na kaming mga kagawad ko Opo. mga secretary po and treasurer, nagtarabangan, collaboration po talaga. Mhm. Mhm. Talagang pagtarabangan ang Maski may kaipuhan. maski po may mga trabaho po sila. Opo. Mga iba kong kagawad, nag-ano man po gilin kami, nag-unite, Opo. meeting firme kami, and then so, tigre-reparo mi po, so, ano ang kaipuhan kang barangay, Mhm. kung anong tighagas sa mo kang barangay, yung manggiling po ang ano mi po. Mhm. Kaya, Sa'yo, pulong mi pong taon, Mhm. firme po kami may activity sa maabot na siyesta, kasi tiga-abangan na po ini kang mga tao sa Muya. Opo. Opo. Opo, magayon tabi SK Chair, and sana may padagos ta pa yan sa mga masunod pang taon. God bless po, and then sana bagbako na pandemic, makapashare kami dyan ni Tito Renz. Sa Misericordia. Nakaduma ka na, Tito Renz? Nakaduman ako kay SK kagawad niya si Kay Jenny Ate Jenny Morin Mau. Gonzales. Taka-klase ko yung college. Kaya ako nagkita sa Ate Mau. Hello Jenny Mau. Hello, Pwedeng ate. ma-interview si Jenny Mau? Hi, Ren! Hi Jenny Mau, kumusta? Nanibago na ako kay Jenny Mau, ha? Nanibago na ako kay Jenny Mau. Oy. May tigat na si Papa Mar. Ano to tabi? Ano na naman sa imong Papa Mar? Si Papa Mar kay taga Santo Domingo man. Iling ko kaya ulokonon. Hello po sa Indogabos, ha? Ayan Thank you tabi so SK much, Chair. SK Chairman. God Opo. bless po. And, Thank you so much po. Sana may padagos na po mag-ingat, yan. mag-ingat. Aha. Mag-ingat po tayo, Gabos. Para po kay Manlayna. Opo, salamat po. Ayan. So yan tabi mga tugang. Magbahon Kuya Renz no na despite kan tiga experience ngayon na pandemic, may mga naiiling na so creativity kang Mhm. kang mga SK chairman. Bako lang SK chairman kasi doon sa mga SK kagawad, Mhm. treasurer and secretary which is nakakatabang man. Oho. Basta na all ka na lang talaga Tito Renz. Aram mo, ang dapat magsana all day kita kundi so ibang mga SK digdi sa palibot niya to. Ha? Dahil wala kitang pikitataram na sisay man na SK pero may iba bagang mga SK mga tugang ngunya lang ka dyan, nagka-pandemic. Di ba? Ngunya nagka-pandemic, halos Ay! wala ng Galaw-galaw tayo, activities. galaw-galaw. Galaw-galaw tayo. Galaw-galaw bago pumanaw. So yan tabi mga mag-zumba tugang. tayo, mag-zumba. Uy, na-miss ko mag-zumba Tito Renz. Mag-zumba? Oo. Mag-zumba. Hindi Santa Misericordia, gano'n nag-zumba man ini. Dahil tarap kay Alo. Sabi sa ko ni Sir Glenn, pag Aha. nailing ta kayo, nare-remind nga ako kang Pagbaili sa Casablanca. Ayun, malupit ito. Matindi talaga ito. Salamat tabi SK Chair Sir na Tom Joshua Balonso sa oras na tinaw mo sa Muya ngunyan digdi sa Oy, bada tatang kong Escaramuza. sindangon niya na pagkahapon. Aha. Marahay na hapon sa inyo dyan sa Santa Misericordia. Sa Santo Domingo. Santo Domingo, Albay. Maray na udtuman palang tabi kay Mayor Jun Aguas dyan sa Santo Domingo. Tapos Ay, kay... Mayor. Mayor, good afternoon. Good afternoon po. Asin kay SK Federation President, SK Fed President Idol, JM Lopera. Maray na hapon man tabi sa imo, ngunyan na pagkahapon. Ay, good afternoon ba? Baka Good nagadagong afternoon. COP. Charot. Sisay na COP. Papa Mar! Yung COP kang ano, Ay, Santo pipabati, Domingo. di pa pala ang COP kan Santo Domingo Crush data ni Angel Oy, Mustasa. Daiman! Daiman, friends na kami sa Mat- Facebook. Mga friends sa kamo. Sabi kan ibang mga babae dyan, sana all. Yan mga tugang, iyan ang dapat pangarugan kan ibang mga kabataan. Lalo-lalo na suatab pa sa nabaga, naglaog na di sa SK na pinagtatara. Yan ang mga magayon na example. So, dai talaga nagtutunong na maging creative, dakol na mga aktibidad na nagalaog sa utak, dakol na mga aktibidad ang pinag-implementar sa barangay. Tanganing mas maging magayon ang selebrasyon kan fiesta. Iyo mga mananggad mga tugang, kulturo na yan kan mga Pinoy. Pag fiesta talagang maugma, pero ngunyan yan na may pandemic kita, talagang limitado ang satuyang hiro, kinakaipuan talaga na mag-ibo kita ng lakdang. And magsunod naman sa IATF na IATF protocols. Ito nga ni pigtaram nga ni kasabang ni SK Chair na puro online sa mga activities, may online And concert. may mga face-to-face man, pero supervised sindakan Aha. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Santo Domingo Albay. Bye. Na pinapanginutan ni Mayor June June Aguas.
Alas 12:54 na na pagka-udto. Magbasa daw kita kan mga mensahe nindo dyan sa DCGB News online Facebook page. Igwa man daw. Igwa man daw. Ilingon ta daw. Okay, sa mga muyang magpaabot nin greetings, pagbalik sa mga mahal sa buhay, i-text lang ako nindo sa 0909 543-4660 and sa Globe 0915-415-4899. Sa kayo man tabi, ang sa kayo numero 0966-1931-118 0966-1931-118 Natagarabagulbulo ng internet ko niyan ha. May nagbati man lamang. Salamat sa 11 milyones na nakalaway mo niya sa tuya. Sige Uy, si Escaramuza. 12 na. 12 milyones na nagdagdag na ako. Maray na po kay Kuya John Napoles, ang alamat kan Polangi. Soltero, ka ito? Ngunyan. Ngunyan. Bad macro Aram mo racing nindo ang mga kainin. tugang. Pag ining mga tugtugan baga, karon duman nindo so good times, good vibes. Sabi ni Kintep, good afternoon po. Pakibati po sa kong tugang na si Jaime June Laral. Aha. Happy birthday! Thank you po. Stay safe and healthy. Aha. Happy birthday! Happy birthday po. Oy, batiyon ko dyan sina Mama sa Kagbakong and then si Papa and then si Tugang ko. Nagdangugdasin daw niya na pagkaudto. Maray na udto man palang tabi dyan sa mga taga-gapo, taga-albay. Ha? Oy, nagailing pala ining si Kintep watching from Muscat, Oman. Oh, arayoon talaga Oman. ha. Ang sa tuyang programa nakakaabot ng Oman. Oy, abangan tabi nindo mga tugang pag Valentine's Day ha. Ay gwa kitang pakulo sa Valentine's Day. Valentine's Day, Domingo. Valentine's Day, Domingo. Pero before mag-Valentine's Day, Okay, sana all. ang magkakaigwa kita mga tugang ning pakulo, pero dito pa ito ng Taramon. Taigwa pa kitang celebration na pinagbago mag-Valentine's, ma-Chinese New Year nguna. Kaya ngunyan mga tugang, nag-prepare na kami o para digdi sa Valentine's Day specials digdi sa Escaramuza. Sabi ni Kapitan Luis Espejo Canculiat, maray na pong tabi sa Indo ni Angel, maray na pong tabi sa imo Maray Kap na Luis hapon man Espejo. po, Kap. Nakantabay ko niyan Oy. sa kulyat. Maray na hapon man kay Sir Roy Baclao, naghihiling siya ngunyan. Uy, Oh. Tito Renz, 21 na naghihiling sa tuyo. Oh my God. 21 million viewers right now on Escaramuza DCGB. Maray na hapon po sa Indoga Boss. Abangan niya to mga tugang sa samuyang Valentine's Special. Mananao kami kay Burak para sa mga maswerteng couples na makakasimbag sa samuyang hapot. Uy, pwede man na gamitin nindo or sa pagikan na programang Escaramuza. Aha. I-surprise nindo sa inyong mga mahal sa buhay like girlfriend, boyfriend. Gusto nindo mag-propose through a phone patch. Pwede Grabe. man Paano man ito? mag-propose ka mo. I-message na nindo ako. Tito Renz, masabuatan kitang duwa. Sabi ni ma'am na, Madu Vidya de Vera Simeon, watching from Kuwait. Kumusta sa mga de Vera family dyan sa Barangay 3, EM's Barrio, Legazpi City. Legazpi City. Hoy, Maray na hapon dyan sa Indo. Hapon po sa Indo dyan. Kaya yan mga tugang, abangan tayo yan Takita nag-ano pa kita kung ano pang pwedeng pakulo. Ango niya na bago na ang pandokang Bareta alas 12 sa Escaramuza. Oras sa Bilog na Pilipinas alas 12:58 na nin pagkahapon o pagkaudto. Kami po ang sedong nakaibanan, naging tagapagbareta, naging kaibahan sa istoryahan. Kunya na pagkaudto, ako po si Renz Luna, Tito ng Albay, kaiba syempre. Ang kagandahan ng South, Angel Mustaza po. Marhay na hapon. Ang alamat kan Camarinesor, si Kuya Bonjing Tanay, ang nasa to'y nakaibanan sa Lado Technical. Oy, wait lang, natag ko lang ko rin. Sabi ni Darnell John Bimape, babati po, watching from Kingdom of Buraguis. KB! King of Buraguis pala, ay Kingdom of Buraguis. So yun mga tugang, ang kabilong kan mga istorang ngunya na pagkahapon. Salamat sa indong pag-antabay. Bye-bye. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe